Piotr Sobolczyk. Wydechy z bezrobocia. Z lat 2008-2012. Motta. Gdy nadchodzi odpowiednia chwila, człowiek szlachetny wykorzystuje swój czas jak smok szybujący po niebie. Gdy czas nie jest właściwy, błąka się jak liść na wietrze. Laozi do Konfucjusza. Niekiedy monety we wściekłych rojach przewiercają i pożerają porzucone dzieci. Pierwsi, którzy wychodzą, rozumieją w kościach, że nie będzie raju, ani bezlistnych miłości. Wiedzą, że idą w błoto liczb i praw, gier bez sztuki, potów bez owocu. Federico García Lorca, przełożył Piotr Sobolczyk. Nawet rybie, co z wody wyskakuje, na wytchnieniu nie zbywa, gdyż w śmierci, którą przeżywa, śmierć w końcu jej przysługuje. Jaką byłaby śmierć, co wyrównuje? Żałość mego życia, co rozdziera. Jeśli im bardziej żyję, tym bardziej umieram. San Juan de la Cruz, przełożył Piotr Sobolczyk. Perdurabo. Zdarzyło mi się nie móc pracować, a mieć za co żyć. Zdarzyło mi się mieć konstrukcję psychiczną. Nie arystokraty. Wymagającą pracy dla kołaczy. Fortuny. I was afraid. I was petrified. First I was afraid, I was petrified. Perdurabo, sperabo. Zdarzyło mi się nie lubić pracy o sztywnym horariuszu, ramach, dyspozycjach. Zdarza mi się niechętnie siedzieć w domu. Stałem się znawcą promocji we wszystkich sklepach, łowczym najświeższych warzyw, najintensywniejszych przypraw. Rybotnik mówiąc, zazdroszczę ci. Perdurabo, sperabo. Roczne statystyki mojej nadziei można łatwo podliczyć. 12 razy horoskop miesięczny, 52 razy horoskop tygodniowy. I raz horoskop roczny. Uzbierały się wakacje. Zdarzyło mi się mieć dość wakacji. Perdurabo. Sperabo. Głowa do góry. Jak nie przyjdzie do góry, przyjdzie do głowy. Zdarzył mi się bardzo dziwny sen, którego się nie sposób wytłumaczyć. Planktus jest dla planktonu. Rozpaczamy w nieszczęściu mediorum gentium. W grubym jesteśmy niemi jak roba. Cierpienie na wypracowanie, cierpienie na esej, cierpienie na maturę. Zmieniam się w skarży twierdzę. Perdurabo. Zawód. A więc wszystko zawiodło. Brama szczęścia między jedynkami. Mleczna wampirza. Potem sezam się zawarł. Teraz usłyszał apel Merlina? Mistrzowska wibracja urodzenia. Imienia. Drugiego imienia. Nazwiska. Mistrzowska godzina urodzenia. Mistrzowska wibracja matki. Mistrzowska wibracja babki. Mistrz zjawia się, gdy uczniowie są gotowi. Co robi w przerwach? Kuje plomby? Saturnowi?
narodziny tuż przed południem, w szczęśliwy dzień Marsa, pod szczęśliwą gwiazdą Wenus. Gwiazdy nie wydały nade mną sądu? Czy można je pozwać przez lunetę? Długa linia sukcesu. Kółko sławy artystycznej. Ma je 1% populacji. Żebyż tyle mnie szczytałoż! Linia opieki losu. Linia wyobraźni. Linia intuicji. Intuicja mi podpowiada, co za dużo, to nie zdrowo. Znaki gołębic. Sny o skunksach. Namaszczenia wariatów już od dzieciństwa. A więc wszystko zawiodło przed ten trybunał sądu przeostatecznego. Zawód zawiódł. Mistrz jest zawodnikiem. Głos zawodzi. Moja woda. Moja bardzo kompleksowa woda. Mój brud. Umiesz liczyć, licz na siebie. Numerologiczna liczbo, rachmistrzowska. Zawiodły? Brama szczęścia między jedynkami, kółko sławy i linia sukcesu jak na dłoni. Układy planet, rozkłady liczb, długi karmiczne i małe oświecenia i wielka oświata. A nawet sen o obsikującym skunksie. I jawnie obsrywający gołąb pokroju. Wprowadzić zajęcia z numerologii zamiast biur karier na uniwersytetach. Wyprowadzić kariery. Dziewiąte wrota roku numerologicznego zamknęły. Ósme, siódme, szóste, piąte, czwarte, trzecie, drugie, pierwsze. Wrota nie ma. Wrotka. Wyklucznik pamięci. Szukam okna. Kart ma na dziś. Wisielec. Dziś trwa 3 miesiące? 4 lata? 21 lat? Wisi mi i nie zwisa. Co ma zwisać, nie utopię? Do czego przymocowany wisielec? Na pustyni? Ma 40 dni na wskazanie ziarenka. Głową w dół klepsydry? Czekasz na cierpliwość? O, ciarnko do żarka. Zboże się czcionka? A to może hasara? Derwiś? Mam zamazać jednym ruchem wszystkie bohomoazy? Głowa do góry! Palma ci odbije, jak schowasz w piasek. Nie licz. Wstrzymaj się. Wiśwara. Saturnia Regna Dolorosa. Saturn on. Saturn on me. Saturn me on me. Off, off, off. 30. 0. 360. Un satura, poliun satura, a satura. Satur arepu tenet upera rutas saturi. Siedem po siedem. Siedem butelek chudych. Co cię nie zabije, to cię nabije. Siedem umywalek chudych.
trzeba umywać ręce, które można poznać po owocach. Siedem mannen chudych. Na pudo chochołków spada tylko manna light. Siedem potów chudych. Siedem szklanek chudych. Dwa przedbiegi. Pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pusta. Pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pusta. Pełna, pełna. Coś ty narobił. Ukradłeś deszcz i mówisz, że ktoś cię opluł. Siedem grzechów chudych. Mieszkał na superbiach złotego miasta, Jeruzalem słonecznej. Dręczony przez żelazne awatariti, żył w swoim świecie luksuranity, dopóki gula nie stanęła mu w gardle, a przed oczyma i raże, i zwinwidy doprowadziły go do acedzji. Chudy literat, chudy doktorant, chudy doktor, grube słowa, honorów. Jak się utuczy, to go złożą w ofierze. Siedem siódemek chudych. Plot się. Siedem po siedem. In, in, Jan, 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 in, in, Yang. Chudy heksagram. Rewolucja. Chuda. Mam na imię Nemo. Bo tak mnie nazywają matka, ojciec oraz inni bliscy. Doszedłem do... Osiągnąłem... Mój pomysł na siebie to... I na życie. I kto to nikt mówi? Wielu z załogi i przyjaciół zmieniło się w świnie. Mówią, że to Kirkę. Kwiczą. Ja zaś stałem się... Nikt, żeby nie widzieć jaskini. Nikt mnie nie chce. Nikomu nie jestem potrzebny. Do niczego. Jestem Kalosz. Kalosz sędzia. Kalosza Karamazynow. Jak kto wyłowi, udaje rybę. Ale nie mam w tej kwestii nic do gadania. Mym ekosystemem bagno. Mym egod systemem łakno. Sam Budda kazał mnie nie chcieć. Posłuchali tak prędko, że nie zdążyli mi powtórzyć. Zgniłemu kaloszantażyście. Na leżak przewala się w hamak. Roszczeniak spada spod drzewa, dobrego i luksusowego. Na głowę, ale nie gryzie kory. Skamle, sample, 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 Siedzę w kącie, znajdącie, leżę po horyzoncie, wycycek, zgryzek po mastodoncie, wyrzutek sumienia, odradek ciemienia, zły toptak, złotopłak, wieczny czułacz. Wieczny Watch. Los uśmiecha się do sera. W zębach białego kruka. Koło fortuny kręci się przekręt. Trafia na niedociśniętych. Doktorat to, proszę świata, ciągnący cię przez lata stres, jak pies. I bies. U nogi, na barach, zbrednia i kwara, jabłko tantala. Matura? Pikuś. MGR? Śmigus. A teraz? Hokus! Hokus.